Assalamualaikum Bunda. Ini kondisi abang, dia lagi batuk, suara nafasnya itu gro-gro banget, keras, kayak enak, sayang banget lihat dia. Nah, hari ini Ami mau berbagi tips obat batuk mujarab alami dari bawang putih, cuma 2 bahan ya mam, dari bawang putih sama minyak kayu putih, atau minyak telon juga bisa. Ini Ami lagi bersihin injeksi, abang nggak mau dibersihin. Nah, ini bawang putih 3 siung ya ampun. Sorry mam, accident, si adiknya ngelawan-lawan. Lihat nih, ini aja dia mau sibuk bantuin kayaknya. Ini aku percepat aja videonya ya mam, biar nggak terlalu lama dan bertele-tele. Jadi ini bawang putih yang udah aku bakar, terus langsung aku ancur-ancurin gitu. Udah dihancur-hancurin, langsung dicampurin aja deh minyak angin atau minyak telon, apa aja yang ada di rumah mam, gampang. Diremas-remas gitu biar agak hancur, biar nyatu ya mam, minyak angin sama bawang putihnya tadi. Habis itu langsung deh dibalurin aja ke dada si dedeknya, yang depan atau sama bagian belakang. Sorry, maksudnya yang depan sama bagian belakangnya ya mam. Ini masih aku balurin depan belakang karena si adiknya lagi lasak. Akhirnya aku tidurin aja biar aku mudah untuk ngeplay ke badannya. Ini udah bagian dada, aku lanjut balur di bagian belakangnya. Nah, ini kelihatan si adik udah agak mendingan, suara gro-gronya itu udah hilang ya, tuh kuatnya itu udah hilang. Alhamdulillah udah kelihatan enakan. Sampai sini dulu ya videonya mam, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum.